Yagaq luf-eu narhaq luf-eu, aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Iqnan muiq-eu arnan aryamq lafkhoer khawf, aqduimaf yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Mirtsaq khoertav daef-eu arnan aryamq lafkhoer, iqnan Kalizaq deuq gharduq-aq, zawr lof-eu tiqjeq nuijan tiq hmq-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma. Jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer-euq arlawr de. Jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer, aqjeq mirnae nuijan teu aqyaer huiq nga. Aqjeq mirnae nuijan laer-eu teu hmq-anr aqduimaf ya zifdan ni ya noeqcaev taq nga, zifdan ni ya nyaeftaeq taq nga laer nar, aqduimaf nuijan teu Kalizaq ma laer khawf ghawqmyanrni daefkeuv laf-eu ngeur nar, yawmyaq pov ghaq baqlar-awr nae Kalizaq laer maqpar geufni-euq, Kalizaq laer maqpar pyeufni-euq, yawqjeq yawqzanr tanqpar ir, yawqjeq yawq-anr uqduq khanqtanq ir nya nya. Mirtsaq khoertav daef ngae, shaq-eu zawqjeuq keuvle ngae, nar-eu gawr-eu jeq keuvle ngae mae. Maqngeur nar, maeqbanq-anr armur deuq dovlar ngae tiqjawr aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq duq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan zif, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan zif taq nar, ghawq ir nya ir deuq. Teumirnae iqnan-aq, nawr hawr ngar garkawv heukawv-anr zawr muir paq-aer bi narhaq duq-awr nae yawmuir paq-aer nuima lafkhoer bidawv-anr mawfnya. Yeqsur Kali maqzaf Kali khoerkeuvni-euq, aqdui maqzaf Kali khoerkeuvni-euq aqyawf-anr janjan-aer zifdan ni nyaef davlef kar-eu laer-euq ghaq bif-eu kawv ma. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq hawr-eu naef-eu dawq narhaq taef-a. Hawsher, aqkhaer Pawrluv nae-euq Tirmorseq-anr bofnaeq garkawv la. Aqdui, Tirmorseq khawf Miqyaer-euq gar mr-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf-awr nae Kalizaq mur-anr sheuqghae luf-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae-euq aqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aqyawf jawr-eu Kalizaq mur-anr bimaeq gharduq, arsaq ngae Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aernaeq taq Tirmorseq-eu laer-euq, arnan aryamq khoer tsaqlar ngae, tsawrhaq tiqpav na deuq heu aqsur-anr aernaeq nga nar, Miqyaer-anr jan Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq tiqdeuq na deuq-aq, janma janma-aer khawf byaerdzae taef-a de laer-euq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq hawr-eu maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr naef-eu dawq-anr yagaq ler taef-a lar. Aqhur ngeur nga lawr, aqhur ghaq bu ngeur nga lawr, khaqjeq ghae jeq dzeur nya nga-iq, aqhur aqnav nar zanqler paq gha heu, Sanqpaq Yeqsur nga jeq nga-iq, Sanqpaq Yeqsur zafkale jeq nga-iq, or, zawr maqzanqler paq nga laer-euq. Haeq heulof-aer noeq-eu baqda mirnae aqyawfmaf khoer, tov mae ngar Kalizaq par geuf ma. Aqcawq khawf heulof mrnya nga-iq, aqcawq khawf heulof janrnya nga-iq, aqcawq khawf pyurshuir bifnaeq nya nga-iq, aqjeq mirnae aqyawfmaf smrmuiq muiqlar la? Aqjeq mirnae aqyawfmaf shaqzanq maqya daq nga teu? Aqyawfmaf daefdzae-awr ngae, javlar nga-iq, muiqlar nga-iq laer aer ngae tiqjawr, haeq jaqmyawf myawf gar tawvler-awr nae, teumirnae arsaq saq arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq, Miqyaer-anr jan Kalizaq tiqpav na deuq, Yeqsur Kali-anr byaerdzae taef-a laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae iqnan-aq, aqjeq mirnae jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer maeqnaeq mawf-eu nga aernar, naqba tiv-aq, aqjeq mirnae aernar, Kalizaq garkawv-aq, jan-eu jeq-anr taf-eu dawq pyeuf-eu mae. Awr de, Kalizaq-eu garkawv, awr de, Kalizaq-eu daefdzaeq daefkawv, Kalizaq mr jeq sarkawv-aq, nuijan-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae heulof aer le aernar, Kalizaq teu-aq myavnuiv nae mawrlar-eu gar jan-awr nae noeqtmq nae daef maqngeur. Aerkhawf maqmawrlar-eu, Yeqsur Kali-anr myavnuiv nae maqmawr nya-eu, Yawsanr Miqyaer-anr myavnuiv nae maqmawr nya-eu, shiqshaq jir-euq heu hmq nae maqmawr nya gar nae, heugar hmq-anr nyaeftaeq taq-awr nae, zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, jan-awr nae daefluf ma. Maqngeur lof nar haeq heu, heu yamq lafkhoer daefle-eu mae. Dzeurlar-eu arnan aryamq arpar par khof tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqmawr-aq, awr de, kaq khawf dovdov dui mae. Sanqpaq Yeqsur daeflar mae laer ngar maqjan, ngar-eu myavnuiv nae maqmawr nar laer. Teumirnae heu-aq nuijan maqngeur-a. Awr de, heu-aq nuijan maqngeur-a. Mawrlar jeq-aq nuijan zmq maqloq-a. Mawrlar mir awr jav nga laer siqnya beu. Awr de, jav nga laer siqnya nga. Haer mar-eu caer-eu siq beu, jav nga laer mawr-a mir-aer nuijan zmq maqloq-a. Aerkhawf maqmawrlar jeq-aq, ngeur mae laf teu, jav gar mae laf teu laer yawmuir paq-aer ya sharnoeq baqdanae, nuima lafkhoer nae nuijan nae ya zmq jeq pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 8, jan-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq, aqjox aertaq, dawq heudawq-aq, nawq-anr pae duidui-eu mae. Nawq-euq khaqmae lafkhoer khawf, nuima lafkhoer khawf anr mae laer aer-eu mae. Dawq heudawq-aq, ngamaf maeq-eu jan-eu jeq-anr taf-eu dawq-anr aermawf-eu ma. Heu-aq, Lormav Kalizaq mur-anr khaer Pawrluv nae dawq sanqbof bof ghae-eu tiqjawr, jan-eu jeq-anr taf garkawv-anr nae maeq ghae-aq, aqjeq mirnae nar, Lormav sanqbof heu tiqjawr-aq, nuijan tafler-awr nae boftaq hawr-eu buq-ir jeq kakhof jeq garkawv-anr tafler-awr nae, aqyaer huiq-eu nuijan hawr-eu buq-ir jeq, nuijan hawr-eu kakhof jeq laer aer-eu teu zawr anr-eu mae. Teubaqda mirnae-euq aqyawfmaf-anr nuijan heudeuq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq de, nuijan khoer-aq jov ghae aernar, nuijan khoer-aq tsaq-eu dawr-eu dawq-a laer, Tsaq-eu dawr-eu dawq khoer-aq, nuima lafkhoer khawf-anr, khaqmae lafkhoer khawf anr-eu mae laer. Khoer aqgeu jeq dawq nga aernar, ngamaf maeqluf-eu, ngamaf maeqluf-eu khoer aqsurghaq Yeqsur Kali-a de laer aermawf garkawv la. Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq-aq, nawq-euq dawqpae jawr-a laer, nawq-euq khaqmae-anr nawq-euq nuima-anr nae yabi anr jeq-a laer teu aqjeq aermawf nga. Nan-anr nae yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-a laer aermawf nga. Nuijan teu-aq, or lo mar laer povpov lar laer, aqkar nar geuf maqgeuf, zmq maqzmq laer aer-eu khoertiv maqngeur nga. Marmar tir, Kalizaq garkawv-anr nae jan-eu jeq-anr taf-eu dawqkawq dawqmaeq, dawqtsov pyeuflar. Aqyaer huiqdui dui-eu nuijan tmq pyeuflar. Teumirnae, nawr jan-eu jeq-anr Yeqsur Kali-anr jan maqaer tmq-anr maqnyaef jeq ngeur nar, uqshoe Miqyaer-euq dawq guidzeur-eu lof-aer, 1 Tirmorseq sanqbof lafkhoer guidzeur-eu lof-aer, nawr hawr ngar tiqnan byaerdzae gar keuv taef-a. Maeqbanq tsawrhaq dovlar nga tiqjawr-anr. Teumirnae, nawr hawr ngar jan-eu jeq-anr zifdan-anr ni nyaeftaeq taq-awr daef kar-euq. Yawqnan navluf nawq-euq daefjeq daefkawv-anr nae bidov le kar-euq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqjeq mirnae jan-eu jeq-anr zifdan ni ya nyaeftaeq nga aernar, jan-eu lafkhoer bidaef-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kur-awr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqyawfzaq bigeuf lar-eu heu-aq, mirtsaq khoertav nawr maqshir khoerkeuvni, mirtsaq khoertav nawr Yeqsur Kali maqzaq laqka le khoerkeuvni yadaef keuv ngeur nar, jan-eu lafkhoer bidaef-eu gharduq, yawdaef daef-eu or lo mar laer, nuijan lafkhoer maqngeur, yaeqbawq saerluf daef-eu maqgheu nya-aer sanrkhof tawq-awr nae daef-eu, aqyawf nan yawf daef nar ngir dzaq nar ghaq shir nar ghaq laer taef noeq-awr nae bidaef gharduq maqngeur-a. Aerkhawf nan-anr nae yawdaef daef lafkhoer, ngar nawq-anr ghoe ma, ngar nawq-anr jan ma, ngar nawq-anr shar ma, ngar nawq-anr jaceuq ma, ngar nawq-anr anaeq ma Miqyaer-or laer heulof-aer aer-awr nae bidaef mawf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-euq lafkhoer, Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-euq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae. Hawsher, jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae. Jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq yapyeuf lar-eu mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu tiqjawr, aqyawfmaf kakhof-eu jeq za-eu mae laer. Teubaqda mirnae-eu nuijan teu nga iqnan Kalizaq gharduq dawqpae dawqpur pur ma tmq pyeuf-eu nga-awr de. Nuijan tmq heu, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer nawr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu nar, nawq-euq nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, nawr-aq kakhof jeq za-eu tsawrhaq dawqpae pae lar nga. Tsaq-eu dawr-eu Yeqsur Kali nawq-anr ghaq kakhof naeqlaf ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer bipyeuf lar-euq mae. Heu-aq, aqyawf nan aqyawf daef gharduq, ngar kakhof jeq za dzeur ma, tov mae, sharsuq daef ma laer maeq-aer nya. Yawjeq majeq nawr yawkhanq yawf-anr nae oe-euq nga. Taiq mirkhanq jawrle nar, ghawqmyanr maqghae nawr Taiq tsawrhaq บัตรประชาชน za shaw-eu nga. Taiq tsawrhaq pyeuflar บัตรประชาชน za shaw-eu ngeur nar, or laqkhaq caer mir-a laer taev-euq maqjir-a. Nawr Taiq tsawrhaq pyeuflar ngeur nar, ya เลือกตั้ง nga-awr de. Aqyuif aqtsu mirkhanq sanqpaq ya tser nga. Yawmyaq jeq ภาษี khawf yadov nga. Aqjeq mirnae aernar, nawr Taiq tsawrhaq pyeuflar baqda mirnae, teumirnae nawr Taiq tsawrhaq-anr geurni yadaef nga. Teugar durni-euq nawr Miqyaer-anr jan ma, Yeqsur Kali-anr hageuf ma, kakhof jeq za maqaer nar, jan lafkhoer yadaef-a nar, nawq-euq nuijan yamr dovle-a. Guiqlanq sarler maqaer, Jarlif gui maqaer, uqduq tanqnymr ler maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq aqcawq-anr sarkir kamq nae maqaer, heudeuq heu dawqtawvluf nawq-euq ngaq-euq lafkhoer nae Miqyaer bidov lar mawf-eu mae. Teumirnae jan-eu jeq lafkhoer bidaef gharduq Miqyaer nawq-anr kur-eu mae. Teumirnae zifdan ni Miqyaer-anr zifdan ni nyaeftaeq taq kar-euq. Aqjeq mirnae ngar heulof pae aernar, jan laer aer-eu jeq-aq, nan-anr nae yadaef dovluf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Tiqjeqpaq loqlar saqlar zanqlar taeqlar carlar ngae taef-aer ya zmq-eu maqngeur-a. Kalizaq-eu nuijan-aq, jan laer aer-eu jeq-aq, hoyar-euq lo maqngeur-awr de, lawrcuq ceuq lawr. Ngeur nar, 191 daqnoeq-anr kur ngae, yawkawr kawrlar sher ngar loq nya laer aer-eu deuq maqngeur-a. Maqngeur nar, aqba aqcawq laftav paw nae cawqka lef-awr, aqyawf-anr mirtsaq maqbi gatuv saef ni gharduq ya zmq-eu buirkaq kaqma khoer khawf maqngeur-a. Heu ร่มชูชีพ awr de, ร่มชูชีพ heu. Aerkhawf heu-aq loqlar carlar ngae zmq taef nga. Miqyaer-euq nuijan-aq, nawr yawqnan navluf saf ghawr lof-aer, nawr maqshir mawf nar saf ya ghawr durni-eu, nawq-euq saflar teu khawf yadaef mawf nar, nuijan teu nae ya zmq ma laer aermawf-eu garkawv le-anr nae irdeuq. Teumirnae aqyawf ghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer aqjeq mirnae zifdan ni nuijan yanyaef zif la laer uqshoe aerlof-aer durni-euq 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer, ngamaf myavnuiv mawrmawr-aer daefghae luf-eu maqngeur, jan jan-aer daefghae luf ma laer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq mur-anr aernaeq-eu, ngamaf myavnuiv nae mawrlar-eu lof-aer daef maqngeur de laer-euq. Myavnuiv nae mawrlar-eu lof-aer daef nar, aqyuif deuq aernaeq nya, ghaq baqlar. Tsawrhaq heughaq-anr hawnar khawf, ar laer, nar uqduq yeu paq-aer ghae, garkawv heukawv yagaq tiqjawr khawf, aqhu aqjox daef paq nga heu laer-euq, nawq-eu nymrkaq taf, nawq-eu nymrshawr jir haw ngae laer aqjox janr nae daefshir paq nga laer-euq, hae, yawqnan nae mr dzaq khawf beu, yamr tsaef-aer khawf dawr beu laer mawrlar jeq-anr nae haw nar, tiqghaq-iq maqdaef mawf nya, ngar khawf maqdaef mawf nya-anr de mawrlar jeq-anr nae hawhaw daef lawnmr-aq. Aqjeq mirnae nar, hawngae ghaq zalar duq maqjav, hawngae noeqtmq khar duq maqjav. Yawqnan navluf ghaq smr hoeq nga jer, yawqnan navluf mirluvluv luv nga jer, yawqnan navluf ircuf dawq nga jer, yawqnan navluf miqdzaq puiv nga jer laer gaqlar beu, yawqnan navluf tsawrhaq saef nga jer laer-euq, yawqnan navluf maqmuiq-eu yapir yabar nuigaf gaf-eu shir nga jer laer nae heulof gaqlar heulof mawrlar nar tiqghaq maqdaef mawf-a. Teubaqda nae aqkhaer Pawrluv aernya-eu, ngamaf laer jan jan-aer daef ghae luf-eu tsawrhaq pyeuf ma laer. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav daef ngae-aq, myavnuiv nae mawrlar-eu gardawq paeqtaq nar tiqghaq maqdaef nya nga. Aerkhawf nawr daef ghae luf-eu taf, aqkar mqmaq byav zir daefluf nar, daef gharduq-aq nawr jan jan-aer yadaef davlef garkawv pyeuf nga laer mawrlar nga. Teumirnae nawr hawr ngar nuijan teu ma aqyaer zawr huiq nga yurdeuq-awr. Jan ma aernar, zifdan ni nyaeftaeq, zifdan ni nyaeftaeq nar nawr yamr dovlef-a, nawr geur-eu lof-aer daef mir-a lor laer Heqbyaer sanqbof 60 yawnyir 13 lafkhoer aertaq-euq, aqduimaf nae hageuf taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni nyaeftaeq taq kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, sarjax aernaeq laf-eu ghaq sarjax zif mae heu-aq, Heqbyaer sanqbof-aq, pirma tiq ghaq aerkeuv la, pirma heughaq Yeqsur Kali-a de laer, Yeqsur Kali pirma heughaq aqyawf-aq sarjax zif-eu pirma pyeuf-a laer. Teubaqda mirnae-euq nawq hawr ngaq-anr sarjax dzaqnaeq-eu Yeqsur Kali-aq, aqyawf maqpuiq-a laer. Teugar durni-euq nawr hawr-eu ngar khawf zifdan ni aqyawf-anr nyaeftaeq kar-euq, aqyawf-anr povpov lavlav maqghae ni noeqtmq-anr daef kar-euq laer-euq ghaq bif laf. Aqjeq mirnae nar, pirma yawhuiq pyeuf-eu muiqdui sawr duidui Yeqsur Kali-aq, dawqtawvluf-anr mrbyan jir-eu baqda mirnae, ghaqnav duq aqyawf naeq-aer yadzawr taef-a. Aqyawf nae mrbyan jir maqde, aqyawf nae mrbyan gar jan nar ghaq laer, ngar nawmaf-anr sarjax dzaqtaq lof-aer, ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma de laer aer-eu khoerghaq sarjax zif mae. Teugar durni-euq iqnan nawq-eu ngaq-eu, nawr Kalizaq laer pyeuflar ngae nae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr jan-anr bartirsaq mr ma laer aer ngae tiqjawr, cantae ma-aer tiqjawr, khoerngae nan nae-euq iqnymr keuvni-euq zifdan ni daef-eu tsawrhaq pyeuf nar, Miqyaer nuikhanr shir uqtaf, iqnymr nae khawf aqkar nawr maqshir keuvni-euq yashir gar khawf ni maqaer, Yeqsur Kali zafkale-eu gar keuvni maqaer, nawq-eu ngaq-eu lafkhoer Miqyaer nuikhanr shir mae ir deuq-awr. Teumirnae iqnan yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf duidui nya-awr de. Jarlif arsaq deuq Heqbyaer sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer, noeqtmq khoer-aq, aqdui-euq nuima gharduq zif-awr maqjif ir nya-eu smrkuv sheuqsheuq ma pyeuf-eu mae. Smrkuv sheuqsheuq ma khoer-aq, muiq-eu shawr-eu saqpar parma taw taq-euq lafkhoer paw sheu taeq taq-euq mae. Heugar dawq nyiq hmq nya-awr de. Smrkuv sheuqsheuq ma heu-aq, aqduimaf iqmalavshav ir nar lawqlawq ma teu, smr-anr arcav nae paftawf-awr nae taef-aer-euq bi jav nya mq nga. Aerkhawf aqyawfmaf teu arlawq kuv sheuqsheuq ma tmq, baq iqmalavshav dawqdawq nae smr cav paftawf tar bi gaq-anr ghae-aq, aqjeq gharduq aernar, mirluvluv luvlar maqbi jir gharduq, jaqlaer bawlar ngae maqbi coq ir gharduq-aq. Aerkhawf smr hmq maqjav nar jaqlaer baw-a nar aqyawf jir ir-a, mirluvluv luvlar aqyawf coq ir-a. Teubaqda nae heu khawf nuijan-anr dur-a laer aermawf nga. Kalizaq nuijan anr taf nar, jaqlaer bawlar khawf, aqjeq keuvle khawf, shaqzanq keuvle khawf, nuima povpov laflar maqghae ni zifdan ni-euq daefnya mae laer aer-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae smrkuv sheuq mr-aq saqpar parma-anr Yeqsur Kali nae-euq kamq shir ngae tiqjawr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr khoer-eu laftav paw nae-euq saqpar parma nyiq pyaq pyaq ir mae de laer taq khoer, laftav paw smrkuv sheuq nae janr taq. Aqduimaf heuzir hawnar beu-euq uqduq tanqnymr le ngae, larov zaq-anr maeq-aer larov ma daef-aer saqpar jav nga-awr de nar, parma mir-aer kuv sheuq sheuq taq khoer aqjeq gharduq lar aernar, saqpar teu maqbi gaka-eu gharduq, arlawq zifdan ni bi jav gharduq teugar durni-euq Kalizaq-eu daefjeq daefkawv khawf teulof mae. Iqnan nawq-euq ngaq lafkhoer kuv sheuq sheuq ma hmq laer bipyeuf kar-eu, zifdan ni aqgeu jeq keuvle maqkaq, zifdan ni aqgeu jeq yamawr maqkaq, zifdan ni nawq-euq nuijan teu ngar Yeqsur Kali-anr jan ma de laer daeflae kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya-awr Sanqpaq Yeqsur-anr yajan lar-awr ngeur nar, nawr yabuq ir-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr daef ghae kar-euq. Nawr kakhof jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq-awr daef kar-euq. Nawr aqgeu jeq keuvle khawf povpov lavlar taq ghae, aqgeu jeq keuvle khawf nuijan Yeqsur Kali-anr maqbyaer dzaeni daef ghae-awq laer heumyav taef-aer ghaq bif-eu ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.